Uçağın kontrol kartını değiştirdim. ESP32'ye geçtim. Normalde Arduino'ydu önceki mikro denetleyici. Şu anda ESP32'ye geçtim. Bu Arduino'dan çok daha güçlü bir mikro denetleyici kart. O yüzden buna geçtim. Kablo bağlantısına falan yaptığım kod yüklemeyi buradan yapabiliyoruz. Şuradan 4 tane pini var. Buradan kod yükleme olayını yapabiliyoruz. Şu NRF modülümüz, bu voltaj regülatörümüzü buradan servolarımızı besliyoruz. Bu motorumuz şurada. Yani motorumuz ve kumandamız. Bu şekilde değiştirdim yani. Tek fark bu oldu.